Ja me kutsume ringi sinisesse nurka võitleja Lätist, Juris Margevits. Ja ringi punasesse nurka võitleja Eestist, Ott Remmer. Kui ringi sinises nurgas on võitleja Juris Margevits, 32-aastane, 178 sentimeetrit pikk, 10 matši, neist 7 võitu, 2 kaotust, 1 viik. On ringi punases nurgas 23-aastane Tartu Thai Boksiklubi esindaja. 185 sentimeetrit pikk, pidanud 17 matši, neist 12 võitu, 5 kaotust. Mitmekordne Eesti meister Thai Boksis. Eelmise Yakuza Fight ka üks turniiri võitja, Ott Remmer. Matsi kestus 3 minutit, 3 korda 3 raundi. Mehed, matt on teie. Tere õhtust ka minu poolt, Edvin Erik Kibus olen mina ja kommenteerin siis täna õhtuseid matse. Kohe olengi alanud meie õhtu siis neljamehe turniiri ja poolfinaaliga. Ja siit Oti poolt kubemesse põlvelöök, mis tõenäoliselt ei olnud üldse tahtlik, aga siit vastase grimassidest on näha, et see löök ei olnud üldse nauditav. Paratamatult, et jah, juuksid asju võib juhtuda. Kohtunik võtab ka väiksed abivahendid, turgutusvahendid appi. Nuus spiritus. Toit on siis eelmise Yakuza Fight 4 mehe turniiri champion, ehk siis võitja. Ja täna õhtul siis kaitsmas oma nii-öelda tiitlit. Ja siit tundub, et vastane on valmis jätkama. Ja Oti tugevuseks, mis ongi tema siis nii-öelda seisak. Ja siit jällegi korralik põlvelöök, aga et Ott on vasaku käeline, sest ta seisab parem pool ees. Vastane on parema käeline, seisab vasak pool ees. Aga kuna Ott on sellises asendis, siis tema ja siit ilus
täpselt Otti langis, siis vasak, vasak pool on tugevam pool ja täpselt vasaku high kickiga, siis jalalöögiga pähega ta selle matsi võitis ja mats on läbi. See Otti, Otti leiva number ja turniiris on see eriti hea, kui mats lõpeb nii varakult, et Ott läheb suhteliselt värskena finaali. Et hea, hea, hea töö Otti poolt, et kasutas oma tugevust ära vasakult poolt ja vasaku haigikiga saatis mastase põrandale ja kohtunik pidas targaks mats, mats lõpetada. Igati, igati aus otsus, Otil aeg, aeg puhata, tõenäoliselt ta siit matsist väga, väga damage'it nii-öelda pihta ei saanud, haiget ei saanud, et saab suhteliselt värskena minna puhkama, ootama finaalmatsi. Ja matsi võitis punane nurk, nagu